Azul fell-awen, mazal-aɣ nettkemmil ameslay ɣef ayen icudden yakk ɣer tnaya neɣ la souveraineté. La souveraineté-agi nezmer ad tt-nefhem d iḥricen, d iḥricen, c'est des segments, c'est des segments, nezmer ad nili souverain di tsertit, di tussna, di teknulujit, di tadamsa. Amedya ara wen-nawi d anebgi-agi n wass-agi, d yiwen ilemẓi i iḥercen mliḥ deg wayen icudden yakk ɣer annar-agi n tmesrifgin neɣ l'aéronautique, Yeḥya Lmubudi, d netta yellin d inebgi-nneɣ, d anwa-t, d acu ixeddem, acu akka nwali yid-s, ad s-iniɣ Yeḥya Lmubudi, azul fell-ak a Yeḥya. Azul fell-awen a Dda Racid, tanemmirt aṭas, aṭas ɣef tedwilt-agi, yelha mliḥ ɣef uḥric-agi, timesrifgin, l'aéronautique, l'aviation civile nationale et internationale. Aɣ-tessurfem si tura, acku tuqqna ɣer tmurt n Leqbayel, yal tikkelt tettili tewɛer mliḥ, mliḥ. D acu i ɣ-yeǧǧan siwel-agi i nemsawal akked Yeḥya s wallen kan akkaki iḥerfiyen, c'est des moyens simples. Ata yeǧǧan la communication yid-s, taywalt, mačči d ayen isehlen. Aɣ-tessurfem akka, d taki d liḥala n tmurt, le débit n internet ixuṣ aṭas, ttcekkayen dima di tmurt n Yiqbayliyen. Taki si tama. Ihi, Yeḥya d ilemẓi, d ilemẓi akken yessewhamen mliḥ, mliḥ, acku yessawel-iyi-d i wakken tissinem, axaṭer d ulaxer ad tissinem, d yiwen i yesɛan tirmit aṭas, aṭas, ixdem aṭas asileɣ, des formations deg tmura kiki timeqqranin yecban l'Australie, l'Angleterre, le Canada, u d akken tura yella d yiwen kiki i yettekkan deg wayen imu neqqar takadimit n tallunt n Oxford, neɣ Oxford Aerospace Academy, ki tettwalim akka zeffir-s, ki tettwalim akka, ad t-id-iskan. Maca ilaq ad teḥṣum d akken a wi yufan ad t-id-sfehmeɣ mliḥ, mliḥ s teqbaylit, ur t-id-iniɣ d s tefransist. D akken Yeḥya Lmubudi d amciwer agraɣlan, d umasay deg tmesrifegt taɣarimt tamaḍlant, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, consultant international, expert en aviation civile mondiale. Akken daɣen yella d amsafag neɣ d apilote, iqeddec deg unnar-agi n tmesrifegt taɣarimt neɣ l'aéronautique civile, yesɛa ugar n 17 iseggasen n tirmit deg tmusni-agi deg iḥricen yemgaraden yecban tafafagt taɣarimt akked tegnawt n usafag, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, il est pilote et professionnel de l'aviation civile avec plus de 17 ans d'expérience dans divers domaines tels que l'aviation civile et la météorologie aéronautique. D amsilleɣ daɣen, tɣellist n yisafagen, d amsefrek deg tedbelt n tmerrit tageɣlant d srabes n yigenni. Mubudi, c'est un formateur en pilotage et sécurité aérienne. Daɣen akken ixeddem di la gestion de transport aérien et tourisme international et services aériens. Akken daɣen Yeḥya yeqdec daɣen deg uselmed n teglizit icudden ɣer unnar-agi n usafag, d yilugan-ines isuḍaf, d yiwet n tuddsa tageɣlant yettwassnen s OACI, l'Organisation de l'Aviation Civile Internationale. Akken daɣen Yeḥya yella d amciwer deg usileɣ n usafag agraɣlan, consultant en formation aéronautique internationale. Nnig waya, nnig waya yakk, Yeḥya Lmubudi yella d amesni uslig, d anemhal yerna d amsefrak agraɣlan di yiwet n tkebbanit tastralit imu qqaren Foxconn LSA, s tefransist, Yeḥya Lmubudi, il est pilote privé, manager et agent international pour Foxconn LSA, une entreprise australienne spécialisée dans la construction aéronautique. Ad tekfu kan, i wakken ad, akken i t-id-bdiɣ, Yeḥya daɣen yettekkay deg usileɣ deg unnar-agi n usafag, d uselmed deg takadimit n yigenni neɣ n tallunt n Oxford. Il participe également à la formation et au mentorat en aéronautique à l'Oxford Aerospace Academy. Waqila ur ɣelṭeɣ ara, Yeḥya, ayen akk i d-nniɣ, neɣ akka? Thank you very much, Mr. Rachid. Yes, it's correct, and let's go. Go ahead. Ilaq ad teḥsem dakken yekka-d si tmurt, ilul, yettidir di tmurt n Leqbayel, meɛna yettruḥ aṭas ar tmura. Ḥku-aɣ-d, rnu-aɣ-d am akka fell-ak, a Yeḥya, ansi-k? Ansi-k si tmurt n Leqbayel? Tanemmirt aṭas, azul fell-awen, c'est un grand plaisir avec Monsieur Rachid, Dda Rachid. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas. Aql-aɣ dagi tura actuellement aql-i deg Wizar, taddart-iw Wizar, comité Wizar. Donc, sslam d ameqqran i taddart n Wizar, i Ǧerǧer kamel, i Ǧerǧer, i Imaziɣen, i Lezzayer kamel, tanemmirt aṭas, Monsieur Rachid. Atan sslam d Yeḥya seg Wizar, Timizar, yiwet temnaḍt n tmurt taqbaylit. A Yeḥya, bɣiɣ ad k-steqsiɣ asteqsi amezwaru, acu i d-yewwin Yeḥya s annar-agi n l'aérospace neɣ l'aéronautique s umata? Ad yuɣal d apilote, akkaki am keččini. Si zik i tḥemmleḍ annar-agi, neɣ acu i k-yewwin s annect-agi? D asteqsi s lqima aṭas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, asteqsi-agi yesɛa azal aṭas, ad k-d-iniɣ tidet kan, Dda Rachid, qlil wi t-id-ispozi, tellement kečč tḥerceḍ, tpoziḍ-t-id asteqsi-agi. Donc, tidet kan, asmi lliɣ d ilemẓi, ḥemmleɣ ad iliɣ d amecṭaḥ akkagi, qqimen deg taddart, nleɛɛeb abaṛu, nɛeddi l'avion, akka ttferrijeɣ, qqareɣ amek i ttafen ipiluṭiyen. Akka ma nleɛɛeb lkul, neɣ zik ma ikess akk lmal akk lḥiwan ikess akk dagi taddart lkul, ma nleɛɛeb abaṛu ensemble, mbeɛd as-qqareɣ acu-tt l'avion i d-ileḥḥun dinna, akka amek i tleḥḥu, amek, acu-t upiluṭi, amek ad teffɣeḍ d apiluṭ. Donc voilà, deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, sɛiɣ. A Yeḥya, a win, aseqsi d-iteddun, a wi yufan ad nẓer amek iga unnar akkin n usrifeg neɣ l'aéronautique di tmurt, ama d tamurt n Leqbayel neɣ Lezzayer, amek i yella? Ɣef le développement aéronautique, aérospatial, dagi, la Kabylie, l'Algérie entière. Donc, nebɣa ad nessiweḍ asiwel-nneɣ, nessawel ministère de transport, même le président de la République, amek ad ixdem le plan spécifique pour le développement et l'installation d'un aéroport international dagi la Kabylie, parce que la Kabylie, c'est le cœur de l'Algérie, ilaq ad se développer dans tous les secteurs, surtout le secteur aéroportuaire, aéronautique, aviation civile et la formation surtout, parce que la formation, c'est ça qui yettawi le développement. Leqraya, leqraya akk i teṣleḥ s wacu ara tali tmurt ad tavansi, et surtout dans l'aviation. Donc, ilaq ad s-nefk azal d ameqqran mliḥ mliḥ i la formation en aviation civile, dagi la Kabylie et l'Algérie entière. Tanemmirt aṭas. A Yeḥya, fehmeɣ si tiririt-inek dakken di tmurt n Yiqbayliyen xuṣṣent aṭas les infrastructures, ladɣa les aéroportuaires, ɣas ulamma tajumma n tmurt n Leqbayel, la superficie, tugar aṭas n tmura, gar-asent ma ur kan kra, Liban, Lqaṭer, même l'Israël, hein, isem-is Malte, Luxembourg, qrib annect n Belgique, annect la Suisse, maca txuṣṣ aṭas di le développement économique, neɣ les infrastructures économiques, ladɣa des aéroports, yella kan yiwen n Bgayet, ameɛna, akken i d-tenniḍ, un grand aéroport international ulac. Est-ce que c'est normal, annect-agi, a Yeḥya? Non, c'est pas normal. D'ailleurs, j'ai fait intervention directement à l'émission TV pour le président. Comment c'est demandé, je m'adresse avec un cœur à monsieur le président de la République, à monsieur Abdelmajid Tebboune, si c'est possible, monsieur le président, ad texdem un aéroport international dagi la Kabylie. Axaṭer la Kabylie, d acu ttwajin, c'est des millions de voyageurs i ileḥḥun i tmesrifgin, yeɛni l'avion à l'échelle internationale. Axaṭer Leqbayel akk i yettvoyajin xilla, i ileḥḥun, donc ḥwaǧen aéroport, i wakken ad se développer mliḥ la région. En même temps, akken d-nniɣ, la Kabylie, c'est le cœur de l'Algérie. Donc le cœur, ilaq ad t-nprotéger s tous les moyens. Ma développer le cœur yeǧhed, safi le corps automatiquement ad développer. Safi l'Algérie entière ad tesfaydi. Axaṭer lecɣal-agi, il passe en même télévision, mbeɛd déjà, nnas ad qqaren, ad nxedem les aéroports anda nniḍen. Nnas, meɛna, monsieur, ilaq ad teẓrem belli la Kabylie, c'est le cœur de l'Algérie. Ma s-txedmeḍ les aéroports, ma s-txedmeḍ tous les moyens, les infrastructures, akk ilaqen le transport, safi, ur ileḥḥu ara mliḥ le cœur-nni, ixeddem ala rôle-ines di l'Algérie. Safi, ilaq ad s-nefk azal-is, axaṭer Leqbayel ḥercen tous les domaines, le domaine aéronautique ḥercen, atan nesɛa d'ailleurs yiwen d ameddakel-iw, qqaren-as Karim Bouchoucha, c'est un ingénieur aérospatial, ixeddem actuellement deg NASA. Yiwwas ma tebɣiḍ ad t-id-ninviti ad nexdem une émission yid-s. Atan actuellement, c'est un expert, ixeddem akked NASA. Imagine-toi, NASA américain, c'est quelque chose. Donc, ilaq ad nefk azal mliḥ i Leqbayel, i wakken ad développer l'aviation civile. Nekkini bedda j'étais à Montréal, Montréal qqaren-as la capitale mondiale d'aviation civile. C'est akk i yeṭṭfen akk i tjira l'aviation mondiale. Yeḥya, imi d-tudreḍ Montréal, Montréal tettwassen deg uḥric-agi n l'aéronautique deg umaḍal yakk, anwa ahat ur nessin ara takebbanit Bombardier, ur nessin ara les Canadair, tout ce qui est aéronautique est lié au civil, teǧǧa-d mliḥ, mliḥ Montréal. Bien sûr, il y a Laval, il y a Mirabel. Nekkini j'étais à Montréal, xedmeɣ dinna, xedmeɣ vraiment avec l'école, l'IMAM, école de Montréal, aérospatiale, des métiers aérospatiaux de Montréal. École des métiers aérospatiaux de Montréal, xedmeɣ di ccɣel dinna l'ingénieur, atan dinna centre-ville Montréal, mbeɛd qqaren-as école usine, c'est une école en même temps petite usine, axaṭer justement c'est que la théorie, tcemmeḍ la pratique, ad txedmeḍ nekkini ɣer dinna l'assemblage, aircraft structures assembly, à l'ASA. Aircraft structure, la structure, le montage des petits avions. Mbeɛd, nettat tesɛa directement l'agrément de Bombardier, kif teqqareḍ, l'usine Bombardier, xedmen les avions VIP, les avions passagers, les avions cargo, classé le troisième meilleure usine au monde, hein. Il a l'Airbus, donc on a l'Airbus de l'Union européenne. Le deuxième, c'est le Boeing américain. Le troisième, Bombardier canadien. Et le quatrième, c'est Embraer, le Brésil. Donc, imagine-toi, le Brésil, c'est classé quatrième usine production aéronautique. Imagine-toi, le Brésil, c'est un pays tiers-mondiste maximum, inférieur. Ad tuɣaleḍ acḥal, 30, 40 ans deffir, ad tafeḍ le Brésil, niveau de vie, c'est tif Lezzayer, mačči kan am Lezzayer. Tura le Brésil, tura, c'est un pays concurrent américain, Canada, et l'aviation civile et l'aérospatiale. Donc, nekkni diɣen nesɛa akkagi asirem amek ara nexdem la concurrence n wayagi, xaṭer Lezzayer tesɛa toutes les compétences, tesɛa les compétences scientifiques, les ressources humaines, wagi akk teḥseb la Kabylie, toujours leqraya d nutni les meilleurs, le bac toujours nutni les meilleurs, leqraya akk les meilleurs ingénieurs, les meilleurs docteurs. Donc, ad s-nefk azal, amek ara développer le secteur aéronautique la Kabylie, amek ara développer akk l'Algérie, akken neqqar la Kabylie, c'est le cœur de l'Algérie. Tanemmirt akk i gouvernement bac ad ɣ-d-ifhem positivement le côté-agi. Mačči le côté ɣ-d-isefhem négativement politique neɣ autre sens, neɣ ad-d-isefhem belli la Kabylie teffeɣ ɣef l'Algérie. Non, l'Algérie, c'est le cœur de l'Algérie. La Kabylie, c'est le cœur de l'Algérie, donc ur tt-nettekkes ara, ur tt-nettekkes ara la Kabylie ɣef l'Algérie. Ad s-nefk kan azal-is, ad s-nefk lqima-s, amek ad tt-nprotéger, ad tt-nḥami, ad tt-ndévelopper l'aviation civile, i wakken ad tt-développer akk l'Algérie entière. Tanemmirt aṭas. A Yeḥya, imi d-nuder Montréal, tuki tt-id-nniɣ, d tamdint yettwassnen mliḥ s le domaine-agi l'aéronautique, imi awal taggara-nni iɛeddan newwi-t-id aṭas, aṭas ɣef la souveraineté. Twalam acu txeddem la souveraineté, imi Montréal tezga-d di Québec, Québec c'est une province, tesɛa une souveraineté totale di kullec, ladɣa di wayen icudden la technologie d la science, i yeǧǧan Montréal tufrar-d deg umaḍal gar temdinin timeqqranin icudden l'aéronautique. Imi d-yuder Yeḥya yettḥawat aselway n Lezzayer Tebboune, ma ahat ad d-yessers, ad yexdem anafag, un aéroport di tmurt n Yiqbayliyen. D acu akka, tfehmem d akken ma d-nettmeslay ɣef la souveraineté, la souveraineté d taki. Mačči kan d tasertit, di yal ḥric, waki nebda-t-id akked Yeḥya, la souveraineté di le domaine-agi technologique icudden l'aéronautique, ahat ad nemmeslay ɣef wussan ɣef kra n yimusnawen ɣef la souveraineté scientifique, ad nemmeslay daɣen ɣef la souveraineté culturelle neɣ mouvement associatif, acku la souveraineté, kif i d-nessefham, c'est des segments. C'est des segments, yal yiwen yezmer ad d-yawi sa part de souveraineté i tmurt n Yiqbayliyen. Maca ma yella ttilin iɛewwiqen, iɛewwiqen akkaki isertanen, neɣ ur telli ara la volonté politique ay yeǧǧen tamurt n Leqbayel ad tesɛu la souveraineté, akkaki i ttilin iɣeblan di yal aḥric n tudert. Yeḥya, tudreḍ, tenna-k tettḥawateḍ le président de la République gar wacciwen n Lezzayer, wakken ad ixdem l'aéroport neɣ ad iserreḥ i le développement l'aéronautique di tmurt n Leqbayel, qqaren tamurt n Leqbayel nettat i d le cœur de l'Algérie. D ṣṣeḥ, d le cœur de l'Algérie, meɛna acu s-d-iṣaḥen, ur s-d-iṣaḥ wacemma, au lieu ad bnun akka i d-tenniḍ, ad renforcer des projets de développement économique et scientifique, technologique, d leǧwameɛ i bennun, donc mačči nesḥassef aṭas, aṭas, waki, aseqsi d-itteddun, wi yufan ad d-tiniḍ d acu d assaɣ i tesɛiḍ akked l'académie-agi Oxford Aerospace i yellan di London. Tanemmirt aṭas a Ɛemmi Racid. Donc, l'Oxford Aerospace Academy, nekk i la représentant-nsen, nekk i yettmettilen, nekk i ixeddmen yid-sen. Dagi, Algérie, le MENA, c'est le Centre-Orient, le Nord-Afrique, Middle East, North Africa. Umbeɛd, ttaktiviɣ yid-sen akk amek ad ndévelopper le côté aérospatial, aéronautique, aérospatiale et formation en aviation civile, multi-ways, multi-fields. Umbeɛd, on va, dagi, en collaboration akked soit les universités, neɣ les écoles concernées, la Kabylie, l'Algérie entière. Donc, l'objectif principal. Umbeɛd, nekk aql-i toujours en collaboration yid-sen, akked l'Oxford, atan basé di l'Oxford de l'Angleterre, le Royaume-Uni. Daɣen, a Yeḥya, walaɣ tu es un agent international pour Foxconn LSA. C'est une compagnie australienne spécialisée dans la construction aéronautique. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ugar ɣef annect-agi, ɣef tkebbanit-agi, akked wassaɣ i tesɛiḍ yid-sen, a Mass Yeḥya? Foxconn, c'est une usine des petits avions, LSA, معناتها light sport aircraft, c'est des petits avions, multiservices, des avions pour cessez-le-feu, pour les firefighting, les avions de formation des pilotes, les avions touristiques, hydrauliques, les avions yesrusen ɣef lebḥer, sea landing. Sea landing, ça veut dire hydraulique. C'est des avions, pour l'instant, les chaînes de Lezzayer, en Nord-Afrique, les îles Maldives, voilà. Les îles Maldives, donc, des avions hydrauliques. Sxedmen-ten pour les touristes. Ad d-iwir deg Limaya, ad d-iṣubb ɣer le port, mačči l'aéroport. Ad d-iṣubb ɣer le port, ad yers dinna, ad une conférence dinna ɣef l'APN, u ddreɣ-asen-tt-id. Nniɣ-as bac nbedder l'APN, nekk ruḥeɣ s Tizi Uzzu, wwḍeɣ d amezwaru. Imagine-toi, nitni dinna, wid izedɣen dinna Alger, ɛeṭṭlen bac ad d-wwin axaṭer l'encombrement. Nekk, bon, ruḥeɣ zik ɛla kulli ḥal, mi ɛeṭṭleɣ, même bac wwḍeɣ, mais l'essentiel wwḍeɣ d amezwaru, mais ɛetbeɣ mliḥ. Nniɣ-as mi lukan Lezzayer tesɛa, akken d-neqqar les aéroports-agi, neɣ les aéroports attachés à les ports. Ad yili le port, ad s-txedmeḍ le parking spécial anda ad ttrusun les avions hydrauliques. Ad yili c'est des taxis aériens. Un avion ad iruḥ seg la Kabylie, ad yaweḍ à le port international n Lezzayer. Donc, imagine-toi acḥal, 20 minutes, 20 minutes ad d-tafeḍ iman-ik terseḍ dinna le port, ad d-taliḍ l'APN, la passerelle-nni, 5 minutes. Ad d-tafeḍ iman-ik 25 minutes, txedmeḍ, tewwḍeḍ ccɣel-ik à l'APN, ar dinna la salle de conférence, ad d-taseḍ dinna, xaṭer salle de conférence, ar l'APN, nejmaɛ dinna, nniɣ-as ad d-taliḍ umbeɛd dinna di le port, et la passerelle-nni 5 minutes ad d-nekcem ar lejmaɛ-nni. Donc, nekni xilla i d-iruḥen ass-nni seg i d-ifni lkul, ur ssinen les adresses-nni, bac ad idawar kan i Alger s GPS, bac ad yaf l'adresse-nni. Ça nous a coûté presque une demi-heure, bien 40, 45 minutes, d war kan daxel Alger bac ad naf l'adresse-nni, la salle. Xaṭer ččurent akk les encombrements, les rues akk Alger ɣleq. Donc, nniɣ-asen l'idée-agi, nnan-d vraiment c'est extraordinaire, nnan-d aql-ak tkecmeḍ le monde virtuel, le monde imaginaire, amek ara nekcem le monde-agi. Nniɣ-as atan les îles Maldives, c'est un pays pauvre par rapport à l'Algérie, atan teččur les avions hydrauliques. LSA-agi, c'est des petits avions, mexdumin hydraulique, ad d-ters daxel lebḥer. Mumkin am tenna ad d-ters le port à Lezzayer, 5 minutes ad d-taliḍ la passerelle-nni, aql-ik l'APN, neɣ l'APW n Lezzayer, neɣ la salle de conférence-nni d rrif-sent. Donc, tura acḥal lfayda tesɛa tura le domaine de l'aviation, ad s-gagner le temps. Le temps, Iṛumyen qqaren-as le temps c'est de l'argent. Pour moi, le temps mieux que l'argent, mieux beaucoup que l'argent. Axaṭer le temps, mi iruḥ ur t-id-récupérer, c'est irrécupérable. L'argent, tzemreḍ ad txesreḍ milliard dagi, ad tgagniḍ 3, 4 milliards au futur. يعطيك الصحة، كل دين عندي زعما حال هذا شغل réalisable Lezzayer. Nniɣ-as bien sûr, c'est réalisable, ma yella la volonté politique. Donc, tura ilaq le gouvernement ad xedmen volonté politique, positivement, amek ad ttxemmimen, amek ad développer le secteur-agi, chaque wilaya, chaque région, surtout notre région, la Kabylie, amek ad tt-développer mliḥ, mliḥ. Ad s-nattaci akk lecɣal-agi, les aéroports, les infrastructures aéronautiques. Thank you. A Yeḥya, mi d-tudreḍ les avions hydrauliques, teẓriḍ belli mkul aseggas tettili-d tmes di tmurt, twalaḍ acu d-yeḍran di 2020, les incendies-nni, bon, ur nkeččem ara di tsertit, mais neẓra anwa i ten-ixedmen. ur xdimen acemma, ur xdimen acemma akken ad ssexsin times, akken ami tessawḍen Fransa, tceggeɛ-asen-d, waqila, mi bessif kan i ceggɛen deux avions, ils ont refusé les avions hydrauliques-agi si tmura yecban Lmerruk, waqila Tunes fkan-asen-d yiwen daɣen. Comment t'expliques di Lezzayer, l'aviation civile-agi, ils n'ont jamais cherché à investir, neɣ ad d-awin, ttaǧǧan kiki leɣwabi reqqet yal aseggas, alors que sexṣaren iṣurdiyen deg wayen ur nemɛin ara, akka i t-id-nniɣ, ama d leǧwameɛ, ama d, comment tu expliques, amek i tzemreḍ ad tfehmeḍ annect-agi, a Yeḥya? Si, c'est ça, exactement, ccɣel-agi hedreɣ même fell-as. Nniɣ-as-id, j'ai adressé même le ministre du Transport, même le président de la République, nniɣ-as-id, mais lukan ad d-nkréyi la branche-agi, axaṭer Foxconn-agi, msefhameɣ yid-s ad nkréyi une branche i Lezzayer. C'est une usine akka d-neqqar les multi-avions, trois catégories, les avions formation des pilotes, les avions touristiques hydrauliques, akk les avions-agi ssexsayen times. Mbeɛd, nniɣ-asen Lezzayer, lukan déjà nesɛa lecɣal-agi, ur nettruḥ ara arma d lemtlan d une urgence, nessawal i Rrus, wwin-aɣ-d un avion Rrus ad yessexsi times, akked l'avion qrib ad d-yeɣli, yuɣal en panne. Tecfiḍ fell-as? Oui, anwa ur necfin ara fell-as, a Yeḥya, c'est une tragédie, acu yeḍran di ɣuct 2021, nniɣ tout à l'heure 2020, mais au fait, l'été 2021, ulac aqbayli ur yettun tawaɣit-nni d-yeḍran. Akka i t-id-nniɣ, ils ont refusé des Canadair de plusieurs pays. Wwin win d Rrus, c'est du bricolage, ulac ccek, jamais nettu tawaɣit-nni. Nekkni nesɛa dagi sur terrain, encore c'est une usine, ça coûte pas vraiment beaucoup. Donc, ça a les moyens financiers, ça a tout. Après, c'est un pays très riche, le deuxième, troisième pays le plus riche en Afrique. Ça fait les infrastructures, les manufactures, manufacturing aircraft, les usines aircraft. Mbeɛd, nekkini aql-i, je suis le représentant, akka d-neqqar l'Algérie, algérien de MENA, pour l'usine Foxconn Australie, atan i Queensland. Queensland, c'est dans le nord, nord-est l'Australie. Lliɣ dinna, xedmeɣ yid-sen dinna daxel l'usine. Msefhameɣ yid-sen ad xedmeɣ, mbeɛd acu ixuṣṣen tura dagi Lezzayer, txuṣṣ l'agrément, txuṣṣ le sponsoring, l'assistance, le finance du gouvernement algérien. Jusqu'à présent, aucune confirmation positive. Jusqu'à présent. Akka i d-nusa taggara, tanemmirt-ik, a Yeḥya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛmi Racid, thank you very much. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nxemmem i motivation, wagi, la jeunesse. La jeunesse, c'est le futur de l'Algérie. Tagi ad nehder fell-as. C'est un sujet très important ad nehder fell-as. La jeunesse, c'est le futur cœur de l'Algérie. Xaṭer ma d agla ur d-nxeddem ara la jeunesse, le futur, dayen ad iqqar le cœur, ad iḥemmel l'Algérie. Xaṭer c'est la jeunesse, d nettat i d ṣṣeḥ i kullec. C'est surtout le futur. Ṣafi, ilaq ad s-nefk lqima aṭas, aṭas i la jeunesse algérienne, amek ad tettxemmim ɣef l'aviation. Bon, nekkini ki yesteqsa zgelli-nni amek ḥemmleɣ l'aviation. Wasmi lliɣ d ilemẓi ḥemmleɣ l'aviation, ad iliɣ d ilemẓi, nleɛɛeb abalun, neɣ neksa, neɣ nettḥewwis d imecṭuḥen, ad s-qqaren nekk ttafeg l'avion-yin, amek akka, d acu imutur nesɛa, d acu akka i la-ɛeǧbin. 500 ans deg igenni tettazzal ur d-tɣelli ara. Si zik ḥemmleɣ leqraya ɣef l'aviation. Mais mbeɛd, bon, aql-i activé, ffɣeɣ ɣer lɣerba d ilemẓi, akka kan ɛemṛi 20, akka sin lgerwa bi, commencé lɣerba zik, mbeɛd j'ai eu des chances amek ara ɣreɣ, xedmeɣ l'aviation, xedmeɣ, qqareɣ, sponsor iman-iw s yiman-iw, xedmeɣ une demi-journée, qqareɣ une demi-journée. Donc c'est un grand sacrifice i xedmeɣ bac ssawḍeɣ wanda ssawḍeɣ. En même temps, aql-i ma ar tura ur ssawḍeɣ ara l'objectif principal, xas akka sacrifice xilla. Normalement, yagi d fakk yagi les moyens heggant i tmurt. Ad ilint les universités akk, chaque wilaya heggant, ad ɣren les jeunes akk l'aéronautique, ad naf akk tous les moyens, fkan-asen les ressources humaines, fkan les moyens mliḥ i l'aéronautique, ad ten-ttxelliṣen mliḥ diɣen ixeddamen ixeddmen l'aéronautique. Umbeɛd, yagi nniɣ-ak-id ṣafi ɣer Kanada tura, puisque xedmeɣ xir i Kanada, ɛaceɣ xir i Kanada, ufiɣ-d mliḥ les moyens, yerna Kanada c'est un pays, grâce à lɛeql i tesɛa Cergaz, tesɛa mliḥ les points négatifs i temɛict, bien sûr, côté météorologique-agi, géologique, tuɛer mliḥ. Mais kan Lezzayer, c'est un pays extraordinaire i kullec. La paix totale, atan climatique stabilisé, atan tesɛa lebḥer, tesɛa idurar, tesɛa izuɣar, tesɛa le désert, ayen i k-yehwan ad ilḥu deg-s. Ṣafi, xdem kan, ilaq la volonté politique, le gouvernemental, ufsawan, ilaq présidentielle ɣef usawen, amek ad xedmen akk les moyens, amek ad développer la jeunesse algérienne, et ad ttxemmimen le côté aérospatial, aéronautique, akken d-neqqar, ad d-fkeɣ lemtel ameddakel-inu Karim Bouchoucha. Atan yenna tura yewweḍ ar dinna, yeɣra, ikemmel la formation, am akken isacrifié, yexdem iḍ d wass i wakken ad ikemmel ad isacrifié. Yeɛni yeqqar, axaṭer les pays étrangers ad ternuḍ txellṣeḍ, dagi Lezzayer, point positif deg wayagi, Lezzayer i yesponsorin, ttxelliṣen leqraya les jeunes. Safi, lukan ad ternuḍ txedmeḍ ayagi, umbeɛd ad tili mliḥ l'encouragement i la jeunesse, amek ara ɣren l'aéronautique. Umbeɛd, tous les domaines ad sfaydin, nekkni umbeɛd ayagi, nesɛa l'expérience, ad t-id-ninvesti. Ad t-id-ninvesti, umbeɛd nekkni ad nesfaydi, la jeunesse ad tesfaydi, l'Algérie entière ad tesfaydi. Surtout la Kabylie. Awal aneggaru, i d-nniɣ kan, ttsellim-d akk ɣef la jeunesse-nneɣ dinna, thank you very much. Tanemmirt aṭas. Tanemmirt-ik ɣef yakk ayen akka i txeddmeḍ, akka i d-tenniḍ awal-nni-id, nekkni s Iqbayliyen neḥrec, neẓwer, meɛna dommage, acu akka i ɣ-yeḍran akka, on sait même pas la plus petite souveraineté ara ɣ-yeǧǧen ad nesseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ, ɣef les compétences-nneɣ, les énergies qwat, meɛna akka, nessaram timsal ad d-nter zdat. I nusa taggara n tedwilt-agi d-isemlalen nekk d Mass Yeḥya El Mubudi, i yellan d amasay deg tmesrafegt taɣarimt tamaḍlant, neɣ consultant international expert en aviation civile mondiale, mazal ad nawi akkaki wid i t-yecban, akkaki ama di tmurt, ama di la diaspora. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Oxford Aerospace Academy in Algeria. I am the representative of Oxford Aerospace Academy in Algeria. This is my office for aviation training, aviation and business, and aerodromes. You see this one? The aerodromes. I'm in collaboration with the Additive Union from Russia for aerospace and drones development. Hopefully, we will success to develop all our Algerian sectors and to answer for your questions for development of Algerian drones production and drones utility and installation all over 69 wilayas. Thank you very much, and hopefully we will success positive ways for development of our aerospace, aeronautics, and civil aviation in Algeria very soon. Thank you very much, Yahya Mouboudi, expert and trainer, instructor, teacher of aviation and drones and aeronautics over the world. And actually, I'm installed here in Abizar, Timizar, Tizi Ouzou, Algeria. Salam alaikum. Thank you very much.